Na n'omurimo gw'omuntu wa butoosha. Haza ninza kutandika na gavumenti. Amahanga agakurakuraine nangwa niyo na nikyo kintu nikyo kimwe eki twagambireho obwahweire aha, bakareetaho eki bakaraba omu eki baabaire nibeeta industrial revolution. Industrial revolution ni siteegi ahamwe eihanga ryandikurakurana. kugira ngu nimubanza muta sente nyingi omu agriculture sector, mukiziiha omu agriculture sector muzinvesitinga omu manufacturing kugira ngu amakorero gatunge raw materials zikuruga omuri agriculture sector. Haza ku mukuziteeka omu agriculture sector, agriculture sector eyongyeraho eki bakweta value addition. The value addition egi ei turikugamba n'okushanga ngu ku waakuba wobaine ekihingwa kyona eki ohingire kibaase kutuuraho obwire buraingwa niyo value addition. Value addition n'okugira oti nyine ebitookye nibisya birugamu eminekye haza eminekye egi nimbaasa kugikoramu enshande, enshande egi mbaase kugipakeginga ebaase kumara obwire burikwingana emyaka ebiri. Kugira ngu ku mwakubaasa kuteekamu ebintu value, ebintu ebeeyi y'okutemba nikiruga aha nanka aha siteegi ei twagurikire nk'eihanga. Eihanga tukaguruka siteegi ei barikweta industrial revolution. Hati kiriyo nikigaruka owaitu nikituteganisa eshaaha egi. Ishi tukaguruka siteegi hati manya na omu kukura kw'omuntu waaguruka siteegi. Nikiija nikikuaffectinga nkyakare. Hati ebyo ebizibu ebi oriyo nooreeba ebirikubaho eby'ebeeyi n'okuguruka siteepu ei barikweta industrial revolution. Uganda even had a capacity, nyowe ninza kugiteeka aha gavumenti egi ei turimu, emyaka 40 ti myaka mikye. Kuri noogira ngu tukarenga foundation twayombeka amakorero, tukarenga foundation egi eshaaha amate gaitu gakaabaire nigagura shilingi bitaano. Ndeebire aka vidiyo ka Purezidenti William Samoei Kipchirchir Ruto owa Kenya abaire naagira ngu nayenda mbwenu waakahurira noonyiiga and am not an economist but when I listened I was like now ninga kukakuheereza noomanya imwe nimwikiririza omu kwereebera you are empiricists now naagira ngu nitwenda ngu tukore ebintu Tutebeekanise amate gaitu, enki, tubiteho value, tubitware omu nsi ezindi bigure esente nyingi twihemu entaasya erikumara. Ngu reero tuze Uganda tugureyo ebintu ebiri cheap tube nibyo twaguma nitukozesa. Hati nyebuurize, Eki ariyo naagamba. naagira nti hati ahabw'enki ebyaitu byo biri cheap can't we also add value to them nabyo bikagura esente No, nyingi? it, tibika, timukakikora because it is not a priority ya government. Gavumenti erikuba eine priority omu kintu, nooreeba resources ahu erikuziteeka. Iwe waabuuza amagingo aga, itwe abantu abarikushoma economics, nitumanya ngu huge investment nainga shi waakwata sente nyingi okaziteeka nk'omu kugura embundu, okaziteeka omu kugura tanks, nitugira ngu security Okurinda okugira obusingye bw'eihanga, yes nikiyamba eihanga but it is for a long term. Long term nitumanyisa ngu nitubaasa kureeba fruits za security omu myaka 20. Investment in security it's a very good thing but the output ninga shi results ninga shi amasharuuro gakuruga omu kuteeka sente omu security nitugareeba hahwireho emyaka 20. Egyo ni research. Esente ezi waakwata okwombekyera isiikorero omu mwaka gumwe rikahwa rikongyeraho rikongyeraho value omu myaka etaano we can see eri ihanga ngu rihindukire ahabwa sente ezi baataire omu manufacturing. Imagine what ekiriyo nikiba aha mate gaitu. Uganda n'ensi eshemeriire kuba neeterwa enjara, ma waaza omu byaro itwe owaitu okurya obuhunga tukaba tumanya ngu n'ekihemu. Bukaba buri obw'omu bihome n'omu mashomero. Okurya obuhunga bukaba buri kiri ekintu eky'okugira ngu mubuzire muri enshoberwa. Nikwo naabaire ninkimanya omu kukura kwaitu. Kugira ngu famire ei waashanga neenywa obuhunga, oba neebitamu amate oba terikubitamu amate, nimba nimanya ngu abo abantu bateirwe enjara. Yes abantu bakakirigarayizinga ni nk'ekyokurya kya butoosha, kwonka itwe ei twakuriire kikaba kiri ekyokurya ky'enjara. Hati nikiri kurabaho omu byaro. Nashanga abantu bari aha kahunga nibarya It's a n'ebinyobwa. daily meal. It's a daily meal. Nababuuza nimubirya ahabw'okukunda? Ngu aa manya ngu enjara omu kyaro eketeera. Noreeba waaba notuura omu tawuni, Butoosha otaaha nookora omu nshaho noorya. Iwe n'ou waamanyiriire. N'ou waamanyiriire tokumanya n'ekirikugyenda omu maisho ahabw'okuba hoteri ni nkyeho ezirikubaasa kwongyera ebeeyi y'ebyokurya ahabw'okugira ngu hateirwe enjara. Na baazitamu niziba ziri 2000 noogira oti hati 2000 mbe nindya esaani y'omutwaro omwe. Kwonka noomanya ngu obu tuteirwe enjara, we still depend on seasons Aha, we and in in agriculture. Now, a, a government which has not learnt from its mistakes Noreeba nibagambira abantu mugire ebitara. Ramadhan Gobi na na Doctor I think is an associate professor Hisari ogwa Makerere bakakora research what was ebyarimitingire operation wealth creation okuba okugira mbwenu ku achieving its objectives. Nibakworeka ngu abantu bakasharuura ebintu bingi haza byafeera aha mbuga. Egyo ni research? Ni research ekozirwe. Operation Wealth Creation ku yaatandikire eti, ekyaremiiseyo kugira ngu e achieving objectives zaayo eihe obworo omu bantu, n'okugira ngu abaashwariire ebintu bingi bakahika aha level y'okubura ah'okubita. Gavumenti eine research, tokagira ngu terakozirwe paana, bakakora research bashanga nikyo kizibu ekyabaire kiriho. Now the question is, gavumenti okuruga aho ekakurasaho ki? Manya billions over over nka one point what trillion ezi bataire omu parish development model. Nitukira kugamba aha bintu kugira ngu what are the priorities? President Museveni akatugambira ati kugira ngu twine sente nkye, economists we believe that nitubanza oronda the most pressing needs. Ebintu ebikushasha munonga ebikushasha munonga niki? Tukatandikira omu nguuto. Twaza n'omu mashanyarazi, ebyo byakorwa. What was supposed to be next? Mwine amashanyarazi eshaaha egi agu turikubaasa kukozesa? Nookimanya ngu hariho dams, turbines ezitarikutambura ahabw'okugira ngu titwine h'okugata? So we have excess. We have excess electricity kandi owaakukireeba n'omuri Mbarara omu, haaza kubaho nk'amashanyarazi kubura, nihaba yaabaire nka technical issue. Titukaaza mu load shedding, load shedding neebaho kugira ngu amashanyarazi abakugenda baaba baingi, mwena mushareho ahantu ahamwe mureke line egyo egume neetambura. Then abakugakozesa ku baabyame then boona mubaheereze. Egyo niyo ei bakweta load shedding. Load shedding neebaho kugira ngu amashanyarazi tigarikumara. Now in Uganda that is history. Ekyo kikagyenda, nabi twena nitupangisa ba genereeta abo ba kampuni ki, abo boona bakagyenda hati bari Tanzania kugira ngu we have enough electricity that was generated. What was supposed to be the second priority of government? Was it parish development model? The answer is no. Build factories ezikukozesa amashanyarazi agu oyombekire. Then Hariho n'esente ahu otakwetaaga abantu kubaheereza sente. Is it true ngu abanya Uganda bebabuzire sente z'okuta omu agriculture sector? Economists like you and the rest mutwire nimwikiriza ngu obworo buri aha kandi obworo nibubi. Poverty should be condemned by all means. Gavumenti ekateekateeka ngu okwenda kumaraho obworo ereete esente zite omu bantu. Economists like you niba opposinga ekintu ekyo. Eky'esente ezi eziriyo nizigabirwa abantu kandi repeatedly n'obu okumutomera nka nakugira ati eki tikikwija kumaraho obworo omu bantu. Timanya like don't you have a platform to advise the government ninga omu b'ekukora nabo tiharimu economists ahabw'enki negumizamu yo ekakora etyo? Ahabw'okuba you seem to say ngu obworo tibukwija kuhwaho kurabira omu kubibinga omu muringo ogu. Nk'oku naakugambiire, okukora enguuto na na feeder roads, someone can testify nka Rugayi John Azad Jumani, bariyo nibakora n'oruguuto orikuza Moyo, mazima waruga Naguru okaza Adjumani nootambura on a good tarmac road. Za okureeba omu Albertine region, Albertine region ningamba amashita ahu garikuza kuruga. Mbe ningambaho n'omwana akaruga aha yaaza kukorera Hoima, yaagira ati enguuto eziri Hoima And the obuhango bwazo nikyo kikutangaaza ekiriho eshaaha egi. If you made roads a priority, amashanyarazi waruga aha waaza omu Exim Bank China waihayo esente mwakora amashanyarazi, rural electrification, amashanyarazi gaaza n'aha LC1. What have you done to use the electricity you have generated? Mukozire ki kugira ngu dams ezi muconstructingire amashanyarazi tugakozese? That was supposed to be the second move of government. Government eka eri okugira yes twine loans nyingi. Omushoro nitugwiha omu mashanyarazi. Kwonka kugira ngu hariho eki barikweta I don't know oba economics ei barikukozesa neeha. Economics erimu waaba noopurayisinga harimu ebintu bibiri. Noobaasa kusharamu ogire oti eihurire eri naakuricwa shiringi bitaano kugira ngu buri munya-Uganda weena arishome, egyo egyo process nibagira ngu ni sales maximization. Kukikora eky'esente nkye buri omwe Kugira ngu buri omwe akibaase. Then from buri omwe arikukibaasa, esente finally oshanga oine nyingi. Kukira ayaarikwatsire eihurire ati eri n'erya shingi ni shingi rukumi. N'enkumi ibiri. N'enkumi Eri ibiri. n'erya rukumi eri n'enkumi ibiri. Aha. Now Bukedde yo eri aha shingi rukumi eshaaha egi. Tokagikwata okagita aha nkumi ibiri, waagita aha nkumi ibiri nooza kuguza makye because nooyenda kugira ngu ryeteezemu kabiri. Kwonka waaba nooguza copies let's say miriyoni emwe, nooza kushanga orikuguza copies enkumi ibiri. Hati waateezamu oshange ngu ayaaruguzire aha ayaaruguriize aha shiringi rukumi naaganyirwamu kusinga. Arikuruguza shiringi 2000. So why do they try to make this paper affordable? N'ahabw'okugira ngu aba abariyo gavumenti einemu omukono na n'abantu aba butoosha bainemu omukono haza niba applyingamu some simple economics kugira ngu sales maximization is the way to go. Now amashanyarazi kugira ngu buri omwe agakozese gayambe eihanga ryona you must reduce its price a little bit. Tikugira ngu ogakyendereze kimwe munonga, kwonka kugira ngu exchange rate yahinduka nago gatembye. Nangwa ebintu ebi biri serious. Ijo These nkaba are serious ninkwata issues. nkaba ni I was loading power at home nkataho omutwaro gumwe na rukumi bampereza units ikumi. Now, in that process, oriyo no hati it is hard kuza okuba ori nk'omuka aha muzigo gwawe okataho ka- ka- akako- akakooma kakwosya obucoori because you are fearing the cost of electricity. Exactly. Now, Iwe okubaire waatsigaho omuntu Nibaija ariko. kugumizamu nibatema enku nibotsya amakara ahabw'okuba Because amashanyarazi. amashanyarazi mugarekyera ahaiguru. Now nitwebuuza gavumenti because ebyo ebintu by'enjara ahabwaki ebeeyi y'ebintu neetemba? It's because you have failed to add value. The problem comes from skipping an industrial revolution. A stage ni stage ya growth. It is the stage of growth kugira ngu muruge omu agriculture muze omu manufacturing then finally payee Pay as you earn is a form of service sector. Esente muziihe omu bantu ahabw'okugira ngu baine esente nibakora omu makorero nibakozesa airtime. Service sector neija aha muheru. Kwonka itwe tukaruga omu agriculture sector twija twaza omu twaza omu service sector niho orikureeba service sector nereeta 54% of the total GDP. But 54% ei orikugamba n'okugira ngu obu naaza kwiha akasente kangye mwantema sente aha bank. Obu naaza kwiha sente aha mobile money every time baguma nibongyera rate za mobile money. Waaba noosindika sente, sente ezi barikukushara gavumenti nizo eriyo neeronda. Kwonka nooyebuuza which economic activity has taken place kugira ngu naasindikira Mujurizi sente miriyoni haza ngu bamushare emitwaro ebiri? Which economic activity has taken place? N'ebitaro. Waaza kurealizinga what we call the real growth, hariho ebi barikweta double taxation. Hati nikyo bariyo nibakora, noiha sente bakushashura akasente kaawe omu Vision Group, ku baruga kukakukwasa karaba omu banka, ku waakuziihayo baihaho omushoro. Ngu government Nibatema excise duty. oshoberwa n'okushoberwa. Government excise duty ku waaza kuzita aha simu kuzisindikira omuntu kugira ngu abakozi baawe abu oine aha rutookye bashashurwe, n'abaaza kuziihayo baakutema sente. Oijuke babaire bakutemire PAYE aha Vision Group, pay as you earn. Ku bagitemire waaba ori waaba nookora miriyoni ori nka aha 30%. Now from 30% waagaruka waakuzisindikira omuntu aha kyaro baakutema ezindi. Egyo nibagyeta double taxation and that's what they are doing. Bariyo nibakubeeya ngu we are growing when actually hariho ebi barikweta nominal growth na na real growth. Nominal growth n'okugira ngu n'okukura okugira ngu mwareeba sente ngu zibaire nyingi but in terms of real growth how, how has a country grown? Noza kushanga ngu mukuzire kikye kusinga n'eky'abantu eki bakureeba. You are reading figures. Nyine ekintu ninshomesa omu Ugandan economy mbakyeta ngu ahabwaki nitureeba Uganda neshekwa eine sente nyingi kwonka zitari mu nshaho z'abantu. Ninkishomesaho eki ekintu. Hati niki manya hati ebyo ebyo bituura bitushobiire. N'ahabw'okugira ngu. Because when they are reading figures you think there is money. Aha. But we the people You don't are see- working by the way. Baabakwata omu nshaho timwinemu sente. Ekizibu nikiruga aha kugira ngu nibako- nibakora that form of double taxation. Nooza kwiha miriyoni itaano aha akaunti, waaza kugira ngu waashashura abakozi baawe baaza n'okuziihayo, gavumenti ezi yaagarukana nazo miriyoni yaagyenda. That is true. Now, the million that has gone back is not coming from value addition because itwe nitugira ngu ku washoza aka- esimu nk'egi wagi wagimanufacturinga put there a tax. Kuri noogira ngu ogu omushoro guriyo niguruga aha bintu ebiriyo nibiproducingwa, Uganda tukaabaire twine ei barikweta real growth. Now, we are registering things ebitari real in, in, in the real terms. Turi omu ihanga hati ahu abantu barikukora kwonka barikwebuuza ekikugarukaho. Like somebody is working but is continuously becoming poor. Hariho omuntu omwe abaire nangambira ati nomanya ngu hati omushaara ogu ogu ndikukora aha murimo haza n'omurimo waguhurira haza ati hati nobaasa n'okwegomba omukozi w'omuka. Hati ahabw'okuba ziriya ezi arikukora ez'okugaya nazibiikaho nazisevinga. Taine taine mushoro. Ati hati nomanya nibakushashura oihaho ezeeyo ozimuha Nobaasa kushanga omu biro biro orungi otuba ozimpiire tureebe. Will you broke Eki again? orikugamba n'amazima kushanga ngu nohika aha level y'okubuuza omukozi oti beitu sente ezi mbe nkuhaire okiziine? Ikana naabaho kubi. Ikana naabaho kubi haine eki naanintambuza kya kyayanga. Ahabw'okuba embeera ei tukukoreramu abantu nibakora nibashusha nk'abarikukora sente iwe waazihurira. Kwonka Ebikuzinyunyuta nizihwaho munonga around. omuntu aguma naayebuuza ati hati ogu omushaara ka nimukye n'obu baakumwongyera The same. You get a salary bagishara pay prices are increasing salaries ziri da ziri normal tiziku increasinga they are not growing at the same rate with the rate of prices it is very dangerous but the challenge ei turiyo nitugamba kugira ngu government mwaba mutamanyire ngu okuteeka esente ezi mutaire omu parish development model mukaba muzirya obw'okuzombekyesa factories first because process negira ngu research eriho ekozirwe Ebintu nibifeera aha mbuga. Hati abo muri omubaha sente ngu babiproducinge nimwongyera ebyokwenda bifeere aha mbuga? Research is clear, 75% z'ebicoori ebikushora omu Uganda mwabikwata mukabita aha, 75% birimu obutwa. Aflatoxins nibuziiha nkahi? Aha mbuga ei bakwanika. So Mujurizi twine okugarukayo gavumenti yaaba nehurira bagarukeyo bagire ngu mbwenu bagira nibagyeta ngu n'okuoverhaulinga system bakagira ngu what is supposed to work. Manya baaba nibarwana orutaro bakagira ei baabateerera ambush mukiza nk'aha bakabateera mukaza aha mukabateera you retreat. No retreatinga ogaruka And enyima. reorganize. Reorganize yourselves ogira ngu tubarumbe tuta. This is what this government needs. You cannot continue doing things the way you are doing them and expect different results. Tiwe okukira kukingambira. Kandi kikagambwa Albert Einstein, the, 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 the man considered to be the smartest ever in history. Akagira ngu madness means keeping on doing the same things over and over but expecting different results. Hati ekyo nikyo mbe ninga tukaba twakigambira ngu the government needs an overhaul. An overhaul in a way that nimwenda kugaruka aha drawing board. You retreat, ebi muriyo nimukora tibyo, retreat. Ebyo ebigambo bigumiire gavumenti nomanyisa ngu ekiriyo nikiteeka, parish development model is good but what was supposed to come first? Nikyo mwarekire enyima. Amashanyarazi mukagareeta, enguuto mwazireeta, mwataho eicumi mukuba nituvugira ebitookye kwonka mwasikipinga esitepu mwatwara mwaha abantu sente abu mbaire mwahaire embibo, hati bariyo nibakureeta ebintu bingi omu katare bifeere aha mbuga then bagaruke nibaza omu njara. We call it a cobweb cycle, a cobweb theorem. No, you, you, you rotate like this, nikwo bariyo nibabikora. It's a cobweb theorem. When prices are high, Bairukanga bagyenda baproducinga ebintu when prices go down bagaruka ba pulling out bashutama then hakibaho scarcity bairukanga bagarukayo omu misiri it's a cobweb nituguma nitwetorora tuti ebyo ebintu gavumenti yo etabikozireho omujurizi mazima nimwebeyo enjara neeza kugumaho obworo nibuza kugumaho mwaba nimukikora ogwo omurimo ogu bariyo nibakora. Now, Factories ezi nanyenda kukugambiraho niziiha? Titukwenda mujurizi ngu aine sente ayombeke factory. Mujurizi nabaasa kugyombeka but mujurizi yagyombeka as an individual his aim is profit maximization is not the welfare of the citizens. Twinemu agents bashatu omu economics. Twinemu a consumer, ya ogwo n'omuntu wa butoosha, twinemu a producer na government. Ni bashatu. Consumer we n'okugira ngu aigute. Niwe omuntu wa butoosha nayenda abe ari aho ariire ashemereirwe. Omuntu weena akuproducinga ekintu naronda amagoba. Exactly. Gavumenti omurimo gwayo n'okugira ngu abantu babe gye, welfare. So ku orikugira ngu ebintu nibiteekwa omu ngaro z'abantu completely, the private producers, nibaza kuteeka ebeeyi y'ebintu ahaiguru babure kuyamba omuntu wa butoosha. They are good, they are supposed to be there, they drive the economy, but government has a very big responsibility. Gavumenti oine omurimo gw'amaani gw'okugira ngu oyombeke factories, abantu ba butoosha baguremu 50%, gavumenti egumizemu na 50%. The way Vision Group operates. Eri omu ngaro z'abantu partially na gavumenti einemu omukono. This factory is hard for it to close. Eky'okureebera neekora kukira biri ebindi ebi ntakwenzire kugamba Aha. ahabw'okuba byo oshanga sometimes nibidependinga aha gavumenti kandi productivity etarimu. Productivity neebura. Gavumenti tokagirulinga out because the moment wagihamu omukono erihurire terika wareeba cost ei bakuproducingira erihurire nka wangira oti Benja handiika ebi ebigambo ebi byona ngu nkuhe shilingi rukumi tinkabihandiika nkaza ogu nanye page yangye mbwenu nimbaasa kugiguza emitwaro ashatu one page like this ei nashutama nkahandiika imagine all these pictures the printing process okiheza kukora ebi ebintu byona ngu shilingi rukumi it is the government which can only do this. N'omuntu wa butoosha ari naabikora, he is trying to compete with it, with it but they find a very big challenge. So gavumenti neeguma neekwata nka hati nka factory egyo eya- ey'ebitookye ei orikuhurira, kuri noogira ngu bakagikwata baagita omu ngaro z'abantu, sente zaaguma nizigarukamu nibagi expanding, egyo eshaaha kuri twine ebico twine esaano y'ebitookye omu katare, kwonka waaza omu supermarket za Uganda omu noorondamu esaano y'ebitookye tokugireeba. Terimu. Itwe twena abari omu Omugaati gw'ebitookye twareebaga tugurimu. products za factory egyo. So what is going on? And it Where consumes money ahabwaki annually. gavumenti nimutugira ngu abantu baine enjara ahabwaki ebeeyi y'ebintu eshemeriire kuba neetemba? Mukanga kubitaho value obu ebiro bituuma ki ebitookye byahikire aha 5000 mukanga kubigura mwabyongyeraho value kugira ngu biga ati egi eshaaha tukaabaire twine nitugura esaano yonka eshaaha egi. Ngiire aha kitookye naashanga ekiri fresh kyaguma kwonka na omubumbo nimbaasa kugwiha omu saano. Ebeeyi y'ebitookye egaruka ahansi. The same applies to fuel. Amajuta agu orikureeba, you cannot entirely hand it over to the private sector. Government you should have a hand in terms of reserves. Mukaabaire nimugagura mugaguza private sector. Yes, gari determined majorly prices za fuel ziri determined by exchange rates, ziri determined by geopolitical tensions entaro eziri omu mahanga. I agree, but partially you have a role to play. So gavumenti terikubaasa kufutama ekareebesa You amaisho. cannot hand over everything to the private sector. Private sector will always aim at profit maximization nk'oku And this is nagamba. what is killing us I think. Ekyo Because kimwe now kitwitira kimwe. amajuta buri kanya nohurira ngu aba tibagira bati. 58 na bagyenda. runaana hati z'oruguriro erita y'amajuta. Do you expect to do any productive activity? Manya abantu amamotoka bagapakingire. You resort to a boda boda. Gariho kwonka you are resorting to a boda boda. Yes, these are external factors, but the government has a role to play. You cannot leave everything to the private sector. Tikikwikirizibwa kandi tikiine eki kikukora omu mahanga agandi. Teekateeka ngu gavumenti neeba ehurikiize kandi neyo neereeba Yes. kandi eihamu ahabw'okuba eki nikyo kirikumanyisa ekiri omu bantu. Okwija wagamba oti ngu wa opposinga government program it's not all about opposing government And programs it's no, no, not no. always about praising nabo. It's about doing what is right. If I supported you obu wabaire nokora enguuto nkakusapotinga obu wabaire noreeta amashanyarazi agree with me ngu ahi ahi washobye nkugambire. That's how it should be. We skipped a, a, a very crucial priority. Government needs to hear this. Muka skip, mukaguruka priority y'amaani. Nk'oku mwayongyera ngu let us focus on this. Reka tubanze n'ebi, then tukorase ebi. Ku mwaba mwarugire omu nguuto n'amashanyarazi, there are key sectors, education na health. Ebyo timukabirugamu. Because an economy that is sick cannot produce. An economy that produces and takes the money to the private sector bari abaine amarwariro cannot be productive at the end of the day you are killing what you're giving them nobaha 1 million bakiheza bakiheza kuginanka ku- kugi- kugi- kugira akabayihamu kakye bakatwara omu irwariro but they should have health insurance first it is a health economy n'omuntu areire gye arikubaasa kuza omu musiri akahinga Ahabw'okuba omu rujungu nibagira ngu an empty bag cannot stand. Abantu nibateekwa kuba bari gye, bashomire gye, bakumanya eky'okukora, that's when they become productive. Amahanga agariho agu turikumanya, Cuba neesindika abashaho almost everywhere omu nsi yoona. Obwegyese bwaba buri burungi, abantu nibahinduka eky'obuguzi. Then ab'amagara marungi nk'oku waagamba, they have time to work, nibakora obwire bwona. We get over a billion kuruga aha bantu abu tukusindika aheeru just kweyerera enguuto n'okukora obwa securiko. What if we are sending there doctors, how much money would be coming here? Education and health you cannot take them for granted because wareeba 640 billion omu omu education system ezi bakutamu aka akasente nikakye munonga nikakye munonga wareeba esente eziri omu allocating on manufacturing sector is far far too small you don't even need money more in Zirenda agriculture kwingana n'ezi bahaire omuntu bakumubailinga kuruga omu marwariro omu mabanja ge. You can imagine And you give it to an the whole economy of sector that of nature. education. We are not here to oppose, but we are saying go back on the drawing board, retreat. This is not how they But drive these an things are economy. intended even if you talk. Ah, Omukuru Benjamin turikugyezaho kugamba turikuhendera akagambo ka muheru. Akagambo kangye ka muheru, we have blamed the people kugira ngu nitubaha sente babura kukora. N'obu bahaire za parish development model, you will come back and blame them for not producing. But you have skipped something crucial ekikubaasa kuyamba eihanga. Go back and build factories. Is it not Kenya tekyenda amate gaitu garuro, baaza kugagura nibaguma nibaiha aha nibatwara owaabo because eki ba- na Ruto eki ariyo naagambira ekyo, mubuze naabareeba your weakness, timukubaasa kwombeka makorero. Gavumenti Cooperate with the private sector, build factories. Turuge omu njara, turuge omu bworo, factories niziihaho ebyo byona. Niziihaho ebeeyi y'ebyokurya kutemba. Because ekyabura omu musiri nooza kukishanga omu supermarket at a cheaper price. Okay. Webare Benjamin Musiita kandi abarikutureeba mwebare. Hati obu twahuumura, obu twahuumuraho Nitwija kugaruka turikuza omu kuteera akaruuru ahabwa puroguraamu y'enkondo. Puroguraamu egi etwire aha neyimutsya emicwe, emitwarize y'abanyankore. Harimu ebintu bingi okutaagurira, okushakuza, okugana, okwevuga ebyo byona Kandi omu micwe, obuhangwa, emitwarize y'abanyankore, ebyo byona biriyo nibiimukibwa okurabira omu puroguraamu ey'enkondo. Enkondo neeshagikwa aba Amitwe Realtors Limited. Nahabwekyo nitwija kuba turi aha, iwe eki turikutuura nitukora nka buriijo nookimanya. Noija kukwata esimu yaawe nooteera nooti ibiri nooti nooti kyenda, ana na mwenda ana na mwenda, ku oraateere noogira oti naatoorana aba, groups niziza kuba nizirabaho noozireeba. Oteere esimu otoorane guruupu, ebintu by'obufeere tibirikwija kukuyamba, noija kuhenda osiisire obwire kandi osiisire na reputation yaawe. N'ahabw'ekyo akaruuru aku orikuza kuteera, tebeekanisa esimu nooti ibiri nooti nooti kyenda ana na mwenda ana na mwenda, otoorane abu orikuza kuteerera kandi nooteera omurundi gumwe. Iwe ku orahende kurengaho, ndiyo ninkikugambira ngu otaashiisha obwire, system neekureeba. Wakireeba titwakiri mu analogue tukaza kare omu digital. System nekureeba nahabwekyo mwetebekanise. Nituza kugaruka aha turikuteera akaru. Program nisimuka okuruga shaaha emwe okuhitsya shaaha ishatu. Otakarugaho egi ni TV West.